Шупашкарпа Мускава ҫыхӑнтаракан 72-мӗш пуйӑсра вакунри пурлӑха вӑрланӑ тӗслӗх йышланнӑ. Иртнӗ ҫул ҫакнашкал 30 яхӑн киревсӗр ӗҫе шута илнӗ. Чӑваш Енри транспорт полицийӗ пассажирсене саккуна пӑхӑнма ыйтать. Поезда ҫаратакансене мӗнле яваплӑх кӗтет кун пирки тепӗр сюжетра. Пӗлтӗр вакунри япаласем ҫухални пирки дежурнӑй чаҫе 29 хут пӗлтернӗ. 20 плед, простынь таврашӗ, пӗр комплект, тӑватӑ стакан лартмалли тата икӗ хут утиялпа ҫытар ҫухалнӑ. Лару-тӑру ҫивӗчленнӗрен халь пуйӑсра транспорт полицийӗнче ӗҫлекенсем ҫӳреҫҫӗ, вакунсенчи йӗркене асӑрхаҫҫӗ. Вӑрлас тӗслӗхсене чакарас енӗпе профилактика ӗҫӗсем ирттертӗмӗр. Поезд бригадисемпе, поезд пуҫлӑхӗсемпе, шалти радиопа та профилактикӑллӑ асӑрхаттарусем илеттертӗмӗр пассажирсене. Енчен те васканипе вакун пурлӑхне пӗрле илсе тухса кайнӑ пулсан ӑна тавӑрса пама ыйтаҫҫӗ йӗрке хуралҫисем. Пуйӑсра видеосӑнав камерисем пур, кам мӗнле вакунра пулни те билет тӑрӑх курӑнать. Пурлӑха хапсӑннӑ ҫынна полицисем ҫӑмӑллӑнах палӑртма пултараҫҫӗ. Поездра вӑхӑтлӑха усӑ курма илнӗ пурлӑхсене, пледсене, одеялсене, подстаканниксене унта калле тавӑрса пама йыхравлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн вӑрласа тухса кайни хӑйӗн хыҫҫӑн яваплӑх патне илсе пырать. Е уголовлӑ, е административлӑ яваплӑх патне. Поездпа ҫӳрекенсен ҫакна шута илмелле. Поезд ҫине ларсассӑн панӑ вӑхӑтлӑха усӑ курма пурлӑх калле тавӑрса парасах пулать. Мӗншӗн тесессӗн ҫак пурлӑх билет хакне кӗмест. Паянхи куна вакунри пурлӑха ҫаратнӑ икӗ ҫынна тупса палӑртнӑ. Вӗсене административлӑ явап тыттарнӑ. Енчен те 2000 тенкӗ ҫурӑран ытларах тӑкак кӳнӗ пулсан уголовлӑ майпа айӑплаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Михаил Солин.